Shh. Ugqatso lwam oluya emajukujukwini ibhalwe nguAnnie Auerbach. Imifanekiso nguViviana Garofoli. Ukuba nje abantwana bebenakho ukuya emajukujukwini, bendiza kuziqhubela ngokwam eyam inqanawe. No-Oli inja yam ibiza kuhamba nam. Ingaluhambo olonwabisayo kakhulu. Singazenzela esona siphekepheke sakhe sanamendu, siletsheze okombane ukuhamba oku. 3, 2, 1, mayitshe! Singakhwaza, sibhabhe ngobusuku. Ilanga lisembindini womnyele wesibhakabhaka, umnyele wezulu. Lixesha lokufaka isithinteli langa sakho, uyakutsho uOli ongumqhubi endincedisana naye. Jikelele, jikelele, nazo iiplanethi zijikeleza ilanga elimthubi ukusuka kuMercury, indawo yokuqala esithe saphumla kuyo, ukuya kutsho kuPluto. Elandelayo nguVenus. Ngokuqinisekileyo ke imnyama kwaye inamafu. Mna noOli siyaqhubekeka ukubhabha, sikhwaza sibulise sithi molwenapho. Xa silapha umhlaba ubonakala uzuba naluhlaza kwaye umile okwebhola. Ndicinga ukuba abahlobo bam bayabulisa. Yhu, bakhangeleka bebancinci. Inyanga ijikeleza umhlaba oyiplanethi yethu. Abanye bathi yenziwe ngetshizi. Nanko noOli echola iqhekeza elikhulu. Uthuli lwenyanga luyamthimlisa. Oosomajukujuku babehambe kanye apha, kufutshane kakhulu nekhaya. Bashiya iiflegi njengesikhumbuzo. Jonga, asiyokama nale. UMars ngummelwane wethu, iplanethi ekhazimlayo ebomvu. Njengomhlaba, ineentaba neentlambo, kodwa iyabanda kakhulu. Nanjengoko apha kufana kakhulu nasekhaya, abanye bade bathi bukhona ubomi kuMars. Ndicinga ukuba ndiza kuthatha imifanekiso yeemoto zabo ezimbejembeje zakuMars. UJupiter uneenyanga ezili-16. Yintlaninge nyhani ke leyo. Eyona planethi inkulu kunazo zonke yaziwa ngechaphaza layo elibomvu elikhulu. Inokuba yintoni engaphakathi kweli chaphaza elisebusweni bukaJupiter obuvuthuzayo? Ngabantwana abanamachokoza enkampini abenza ugqatso lwemilenze emithathu. Masikhe sijikele kwizangqa zikaSatheni, zenziwe ngomkhenkce namatye. Kwaye ngaphandle kwezangqa zikaSatheni kukho iinyanga ezingama-21 ezinokubalwa. Ukusuka apha sibona uUranus, omafu abuzuba buluhlaza afipheleyo kakhulu. Ukhenketho lwethu lokulandela iiplanethi sele lufikelela esiphelweni. UNeptune ngowesibhozo, aze uPluto abe ngowethoba. Kodwa uPluto uyakucaphukela ukoyiswa kugqatso. Akekho umntu okuthandayo ukuba ngowokugqibela. Ngoko ke baye batshintshatshintshe ngamanye amaxesha. Luyaphela ke apho ugqatso lwethu oluya emajukujukwini. Sihambe kangangezigidi ngezigidi zeemayile. Kodwa ke mhlawumbi lixesha lokuba silale. Ndicinga ukuba sendiqalisa ukuzamla. Ndiyakuthanda ukuzungeza emajukujukwini. Yeyona ndawo yakhe yamnandi onokuzulazula kuyo. Kodwa mna noOli siyayivuyela into yokuba sibuyile, kuba ayikho indawo emnandi ukodlula ikhaya. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.